Һуңғы йылдарда табиғат күренешләре үҙгәреүен күҙәтәбеҙ. Уҙған бер аҙна эсендә генә күпме ҡурҡыныс табиғат күренештәренең шаһиты булдыҡ. Әбйәлил районында көслө дауыл ҡупты, торнадоға оҡшатыусылар ҙа булды. Көслө ямғырҙар арҡаһында һыу баҫыуы, йәшен атыу һәм башҡалар. Студиябыҙ ҡунағы Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты доценты, география фәндәре кандидаты Зәкира Латыпова менән ошо хаҡта ҡайһы бер һорауҙарға асыҡлыҡ индергә тырышырбыҙ. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә, һеҙҙе студияла күреүегеҙгә шатбыҙ. Сынапта Илюза әйтеп үтте, һуңғы арала ныҡ шулай тәбиғәттә төрлө үҙгәрештәр булып тора, ниндәй яңылыҡтар, йәй булһа янғындар булып тора, дауылдар була, борсаҡ яуа ҙур әйтеп, һәм Әбйәлилдә ошолай ҡойон уйнаны бит инде. Географ булараҡ әйтеп үтегеҙ әле, был нимә менән бәйле? Ул шул төрлө тәбиғи күренештәр булғанда, бигерәк тә аномаль күренештәр булған ваҡытта бер генә сәбәп булмай. Унда бер нисә сәбәп роль уйнай. Мына һуңғы ваҡытта үҙегеҙ әйтеп киттегеҙ бит, йәй булһа, тибей бит. Мына ул бит инде бигерәк тә йәй көнө шундай ғәрәсәттәр була бит. Сөнки тәбиғәттә шулай ҡоролған, тәбиғәттең законы буйынса бара тип әйтергә була инде ул. Мына шундай ғәрәсәттәр булыр өсөн мотлаҡ ер менән күк араһында температурала ныҡ ҙур айырма булырға тейеш. Шул Әбйәлилдә булған ғәрәсәттәр, ул ер өҫтөндәге температура 20 градустан да һыуығыраҡ, әгәр түбәнерәк һыуығыраҡ булһа, ондай хәл булмай. Ул ваҡытта сөнки айырма булмай. Шулай бит инде бит. Мына һуңғы ваҡытта ғына шул бигерәк тә аномаль күренештәрҙең сәбәптәре булып торалар инде. Мына һуңғы ваҡытта беҙ әйтәбеҙ, глобаль йылыныу бара климаттың тибей бит. Беренсе сәбәп. Икенсене мына беҙ бер тапшырыуҙа әйтеп тә киткән инде, Эль-Ниньо тигән феномен бар, тәбиғи феномен. Уның да роле ҙур. Шунан һуңғы ваҡытта мына ул тәбиғәттә был аномаль күренештәр әлбиттә ул географияның закондарына, ҡанундарына табынмай, бойһонмай бит. Мына шул ваҡытта ул күп кенә тәбиғи күренештәр мына тәбиғәттең үҙенең закондары буйынса бара. Мына ҡояштың әүҙемлеге һуңғы ваҡытта ныҡ ҙур. Үҙегеҙ әйттегеҙ бит, ҡояш күк йөҙөндә хатта төрлө нәмәләр килеп сығайны. Мына ҡояштың мына әүҙемлеге ул цикличность тигән законға, тәбиғи законға бойһона. Һәр бер мына беҙ кешенең ғүмер эсендә беҙ 100 йыллыҡ үҙгәрештәрҙе, циклды бит күҙәтә алмайбыҙ. Мына 11 йыллыҡ, 22 йыллыҡ циклдарҙы беҙ күҙәтеп, ниндәйҙер һығымталар яһарға кешенең мөмкинселеге бар. Мына ҡояштың әүҙемлеге бигерәк тә шул 11 йыллыҡ циклға бойһона, һәм мына ошо 24-25 йыл шул ҡояштың әүҙемлегенең кульминацияһы булырға тейеш тигән иҫбатлау бар. 24 йыл, иң нығы 25 йыл тип. Мына шул ҡояштың әүҙемлеге иң беренсе әлбиттә температурала ла беленә, һәм бигерәк тә шул аномаль күренештәр күберәк була, ҡояштың әүҙемлеге ныҡ юғары булған ваҡытта. Ана шул ураган дауылдар, шундай ғәрәсәттәр. Унан һуң мына тәбиғәттәге шул ғәрәсәттәрҙән башҡа бигерәк тә ул электроникаға, интернетҡа ныҡ йоғонто яһай. Мына белгестәр әйтеүенсә, күҙәтеү буйынса 25 йылда бәлки интернет апокалипсис булырға ла мөмкин тигән фекер бар. Сөнки ул мына GPS-тың эшенә ныҡ йоғонто яһай, шул ҡояштың әүҙемлеге. Мына һуңғы ваҡытта ла ишетәбеҙ бит инде, тегендә лә шул бөтөн селтәрҙең эше туҡтаған, бында туҡтаған тип. Уны шул ҡояштың әүҙемлеге белән ғалимдар шуның менән аңлаталар. Мына күп кенә мына шул булған, тәбиғәттә булған күренештәрҙе һуңғы ваҡытта түгел, әлеге ваҡытта асыҡ ҡына итеп әйтергә лә мөмкинселек юҡ, сөнки мына шул хатта һауа торошон ғана прогноз эшләр өсөн дә асыҡ ҡына методика юҡ, нисек итеп әйтергә. Шуға күрә лә
Әйткәндәй, хөрмәтле телевизор караучылар, бәлкем кемдер белмәйдер дә, әбелдә ниндәй хәл булды икән дип. Игътибар экранга бездә видео фрагмент бар, ошылайрак коен уйнануында. Һәм бұл ысынында торнадо булды әле, нимә булды ул бұл? Оны мына ул торнадоны испан теленнән тәрҗемә иткән вакытта уның үзенең әһәмиятле нәйле торнадо дигән һүз ул әйләндерү дигәндә аңлата бит. Итальян теленнән генә иткәндә ул тромп дигәндә аңлата бит. Аның шул һүрәтенә карап та шулай инде. Моны ул ысынлап та торнадо микәнен аны белгестер генә әйтердәр инде ул. Булай моның һүрәте буенча ысынлап та торнадо охшаган бит инде. Ул бит моны әйттем бит инде, ер менән моны ул торнадо ошондай давылдар, ошо гәрәсәттәр гел моны өйкем, ямгыр булыттары, рус әйткәндә кучево дождевые дип халык аны шулай дип белә бит инде. Шундай булыттар булырга тиеш мотлак рәвештә. Һәм менә ошондай давылдар ул ана шул өйкем ямгыр булыттары булган вакытта давылдар булганда гына була. Алар нык бәйләнгәндәр. Улар булмаһа, шул өйкемне кучево дождевой шул өйкем ямгыр булыттары койны булмаһа, бындай хәл булмай бер касанда. Менә кыш бит булмай андай хәл. Шуннан һуң менә халкын көндә бит тагыла булмай. Ана шул ерник йылнырга тиеш. Шуннан ул иртәнсәк булмай, игътибар итһәгәдә. Ул менә шул өстән һуң, сәгать өстән һуң, төштән һуң йөр өстән итеп йылнырга тиеш. Шуннан һуң бит инде йылы һава өскә күтәрелә. Менә шуллар барлыкка килһен өчен мотлак рәвештә йылы һава, ул восходящий ток итеп атала инде ул һава. Һавалар, өстән бит инде ул халкын һава. Менә шул халкын һава менән йылы һава шул üstten астан менгән йылы һава белән üstten төшкән халкын һава ошай тап килһә, алар бер нөктәлә тап килһәләр, улар менә беренең ошай әйләнә башлайдар да менә шул торнадо. Шуга генә бит ул. Шуннан аның барлыкка килә бит менә воронка дип атала бит ул. Сокорай бит. Шуннан менә яның менә тегәне иткән ере хобот дип атала бит морынок күк бит инде. Менә шул шай дип әйләнеп шуга ул бит инде аның тизлеге, аның тизлеге секундына 100 метрга итәргә мөмкин. Шуннан һуң менә ошай итеп әйләнеп киләләр, аның эсендә буш урын була. Анда ямгырда булмаган, супта булмаган урын, шуга бит инде шундай зур тизлек менән йөзән китеп барганда, шуга бит бөтен мәнле үзенең эсен алып китеп бара. Күтәрә инде, күтәреп алып ташлый. Аның эсендә ана шул вертикаль юнәлештәге ел итә. Шуга бөтен мәнле күтәрә өскә. Аңлашылды һәм шулай ук ошо ял көндәрендә республиканың төрле тарафтарында көсле ямгыр һәм борсак яуды. Менә мәсәлән без экранда күрәбез. Берен районның Галиәкбәр авылы урамдарын һыу басты. Һәм ямгыры ла яхшылау вакытында, менә борсак явудың сәбәбе нимәләр? Борсак явудың сәбәбе әлегеле баягы шул булыттар менән грозовые облака дип атала бит. Шул булыттар менән бәйләнеш. Менә шул астан менгән йылы һава, ул бит булыт һук бит анда бит минус температура бит. Улның эсендә гел бит шундай кар бөртекләре барлыкка килә. Шуннан менә шул булган теге нык йылынган вакытта ул шундай зур тизлек менән астан һава менеп, уны дым менән тулы һава менә бит инде бит. Шуннан һуң дымга әйләнә, испарение дип әйтә бит. Шуннан һуң ул шунда менгәс, ул шул вак бөртекләр бит инде ул каплана буз менән, шуннан һуң был астан менгән һава, йылы һава, ул булыттың тан тәүдә тотып тора. Төшермәйенсә, ул барлыкка килгән нидәрдә, борсактарда. Шуннан һуң борсактар күп шул үзенең массаһы арта, шуннан һуң массаһы арта, күпмеләр уже теге массаһы арткас, ул анда уже тора алмай бит. Шуннан ул уже атка төшә. Аның төшкән ул беренчедән зур, аның размеры зур бит инде, шуннан һуң икенчедән аларның бит тизлеге зур. Шуга ул борсак атка төшкәнсе иреп өлгермәй. Шул вакытта гына ул борсак та бит шул давыл булган вакытта гына була. Тек торганда бит ямгыр вакытында булмай. Әлегә баягы шул бер үк сәбәп, алар бөтенләй нык бәйләнгән бер-бире белән. Безнең өчен бүген география дәресе булды, шулаймы Илүзә? Бик кызыклы иртә булды, һәргә зур рәхмәт дип әйткәгә килә. География фәннәре кандидаты Закир Алатыпова безнең бүгенге иртәне барланы. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, үзегезне хаклыгы